Lakha 25 Nilip constituency keparlo angkang Koilamati ahavar pen kahelo kilometers 20 sose Inglong ahavar Lokhon Hanse irui pen kecho Bhomta arni ahithi along Aru achiklo niphai 14 arni anerlo porphai 12 apor pen Hanse akur Ronghang aso Aru atum prekjam prekjam ahavar along kedo atum ingdeng kethom kechok Hanse Chingrum Amei mesen pen kepadopon. Ingdeng kethom Ronghang aso a-Hanse Chingrum Amei athepi Phutung Karbi ajutang Phutung Manchipi angdeng epo ke ekorte kali pu athepi ateng pen hem isi a-Hanse atum nonke kedo adim prekjam prekjam ahavar alongsi dolo. Halatum ta non ove kimi atum ke aphu aphan, aphi aphan, ani aphan ta Phutung Karbi ajutang Phutung kachehang kacheron angdeng kechoklimji aphansi jasemet Hanse Chingrum Amei padopon nangkoklo. S Hanse kecharipon amei along kongchunbang Solomon Hanse ahin pensi mei kepha lamthe thanpon. Rong asar Joseph Hanse ahin pen lo mahi atum aphan lapen kachetongdun atum aphan an Karbi akhei aman apeng kedone Karbi poho pen man peng piponsi pachiniponlo. Ingdeng kethom Hanse Ronghang aso Chingrum Amei padopon ahut kachetong ke Chokihola ahavar, Japrajan ahavar pen Panjan ahavar, GP ahavar, Diphu rongsopi, Koilamati ahavar pen Hanse akur Ronghang aso Aru atum chetongdun rinti. Lapuson phisar phusar a-ove ove pen hem isi kachihumri, kachilir lapen kachetong thek apot lason amei padopon thek ke mepik alamlo pusi non aphong ke ongdung armu pen chingrumsi hem isivet ekhleivet pen kedora ning karong ahut ningduk ahut pen chenglok anta kacherap kacheturap petji aphan saideng ponthuji pusi Samsing Hanse pen lamthe jaipon. Lapen puthot pini apor nelitum ladak kachingrum nangkok athe ke along-e kesom nangkok ke nelitum ke foundation pulo tangte itum isi kepathir. Lasi kepathirlo nelitum lasi Hanse kachingrum la-an sose la kepathir pon pen aphrang nelitum kevangji la-an sose kepangdang pon thek aphansi nelitum pini la pangcheng ponlo, foundation laid nelitum lason nelitum kim ponlo. Lasi pini patang pon longlo. Lasi nelitum lake laso nelitum kekim pon ke nelitum a-ove Ritlo pensi kevang, Ritlo nelitum phu selet pensi vangsi, Ritlo osomar bangphli, bangphli pen ajoksi non Aro, Aro lapu kevang pensi nelitum chiri pon longlo. Lasi pini an nangle ke nelitum ove sirkep, ove kep sose nelitum chiri pon longlo. Lasi la-an sose nelitum kepangdang pon thekji ke late nelitum nonsi mo ning sitame nelitum lason thakthak meeting mate nelitum program nelitum thik ponlo. Lasi halaso along sitame nelitum Ronghang aso lapen Chinthong aso pupe si nelitum Hanse det nelitum kachingrumji. Lasi la kadokave Nilip angkang East along an nelitum lapu-an West anat pu thekthe sitame East angkang an nelitum Hanse at an lapen nelitum kachingrum thekji si moning aphan sitame nelitum lasonsi pathik ponlo. Lasi kadokave a-Hanse atum asme nelitum chupha pon do, nelitum Dokhora Bey arong along nelitum moning kepathik pon do. Laso achiklo along nelitum bo, nelitum tangdak pon thuji. Laso along nelitum along nangchetong nangtha, lapen ardi ne pirun tha. Lasi kadokave non neli lam kaningje pon ke la-an henlo. Lasi media korte aphan sitame. Lapen moning nanglitum la ingdeng phli kechok ahut la Hanse Chingrum Amei along nanglitum kopipi ason kepathik pon ba nanglitum prekjak ason kachingvai pon do? Nelitum prekjak ason kachingvai pon ke lahenlo. Nelitum ke jutang pu athelo, itum Phutung along ke isi Karbi ajutang. Lasi nelitum dak athepi sitame jong pulo, po ke korte kali, Phutung ke itum man kachipi angdeng pusi nelitum pi ponlo. Lasi lason thakthaksi nelitum laso aphan jutang kapangtang pulote isi nelitum kachihut kachiput ta kenangsot apotsi nelitum laso aphan ta nelitum kacharli ponji aphan nelitum non pen nelitum cheseke ponlo, je moning laso aphan kachepate ponloji nelitum Hanse Chingrum along. Lasi komatsi kachihut kachiput angdeng sitame ningpi ningso ko, komatsi kethek ma laso aphan sitame nong-e ta pi ponji. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.